Abarungi banze mukurikyeyo omu burango kandi none oburi aho kuraba ahansi aho and aba ba Shelik Wine Irene Boutique boona boona oburango burikwaho niburabaho ah bakama baitu nomanya ngu nibo bakutuhereza akasente so titukabeebwa tuba twine kukiteera. Beitu nka buriijo Irene Bubu orikubakunda munonga kandi nimbasiima munonga abantu baitu ba Apex TV UG abakusubscribinga, mukalikinga, mukagaruka mukasheyaringa. Nitubakunda munonga abantu mwena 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 tinkuza kugira ngu ogu ninga ogu ninga ogu ninga ogu. Beitu mutaahi waitu twaba tukiri aho mpora mpora tukutamburiraho omusingye gwaitu ogw'amaka ninga shi ogwa Love Tips kwenda kwongyera omu bukoryo omu rukundo yaitu ninga shi omu kukunda kwaitu ninga shi omu maka gaitu oku turikutwaza. Beitu bataahi bangye, naanye nimukimanya ngu embeera egi, ebiro ebi, ebiro ebi, ebiro ebi, neekunyiga, ekunyiga, ekuteeka oku, ekuteeka oku, ekuteeka oku. Kwonka haine ekigambo ki naabagambiire ngu otakaahwa amaani kandi otakaahurira oinemu okwekanga ahakuba ebiro ebi harimu ebigyezo bingi. Ijo eriho hariho omukyara aha nshekize. Ngu iwe amugizire ati, Nyowe buriijo nituba ntakukima ngu ori mubi. Can you imagine? Omukazi waawe akuzaariire abaana, nyowe ntuura ntakukimanya ngu ori mubi. Omukazi yaaborooga. Ah! Kwonka abashaija hoona tumugambaho gye mazima. Hoona oku tukubakunda. Kunu nimumanya nka rukundo ei tubainiire, timukaabaire nimutugambira ebigambo nk'ebirikutuhenda omutima. Kwonka itwe nookimanya ngu Ruhanga akatuheereza omutima gugumire, nitubigumisiriza twine enshonga. Twine rwari, ekyo nakyo nikiija kuba ekya lockdown ahakuba nitumanya ngu egyo embeera niyo erikureetera abashaija baagwa eiraro, abashaija abamwe tibaakiraaramuka. Omushaija naakworeka ngu omu karantini yoona akagyenda yaapangisa room ye, nimwo ari nimwo arikutuura, omubuuza hashi omukyara n'abaana? Ati nyowe tinkwenda n'okubamanya. Beitu bataahi bangye Abasilaamu abari omu kisiibo nimbakunda munonga, nimanya ngu swaumu neebatwara, neebatwara, neebatwara kwonka Allah. Abakuumire munonga kandi mwebare kusiiba. Nitwikiriza ngu omwezi ogu ogwa Ramadhan Ruhanga naza kutuheramu omugisha. Meanwhile nimbakunda munonga kandi nasigara ndi Irene Bubu nka buriijo love you so much.